Bann verður sett á að aðrir en ríkisborgarar Evrópusambandsríkja fari þangað í óþarfa ferðir, nái tillaga leiðtoga ESB fram að ganga. Samhæfa á landamæravörslu sjö helstu iðnríkja heims. Í dag er fyrsti dagur fjögurra vikna samkomubanns sem tók gildi á miðnætti. Skólahald og ýmis þjónusta raskast verulega. Flugfélög um allan heim hafa boðað fordæmalausan samdrátt í flugi, sum íhuga að leggja flota sínum alfarið á meðan ferðatakmarkanir ná hámarki. Forstjóri Icelandair segir félagið geta staðið af sér áfallið. Þrjár Norðurlanda þjóðanna ætla að greiða hluta launa starfsmanna sem missa tímabundi vinnuna. Markaðir í Evrópu og Bandaríkjunum eru áfram í frjálsu falli. Tónlistin í Eurovision kvikmynd stórleikarans Wills Ferrells var tekin upp á Akureyri á dögunum. Myndin fjallar húsvíking sem á sér þann draum að keppa í Eurovision. Gott kvöld. Fréttatíminn er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Samkomubann tók gildi hér á landi á miðnætti og stendur yfir næstu fjórar vikurnar með miklum áhrifum á samfélagið allt. Þjónusta skerðist víða og sumstaðar þurfti að skella í lás. Þetta er í fyrsta skipti í rúma öld sem samkomubann er sett á hér á landi. Samkomubann var sett á til að hamla útbreiðslu COVID-19 veirunar. Bannið tekur til allra viðburða og mannamóta. Þetta á til dæmis við tónleika, ráðstefnur, íþróttaviðburði og einkasamkvæmi. Bannið hefur áhrif víða og á þessum fyrsta degi var fólk víðast hvar að fóta sig í fordæmalausum aðstæðum. Samkomubanni getur reynst fólki í veitingarekstri erfitt. Ef veitingastaðir verða opnir þarf þar eins og annars staðar að passa ekki séu fleiri en 100 gestir inni og að 2 metrar séu manna á milli. Við erum allan ekki byrjuð að þurfa að vísa fólki frá hann þá sko. Við höfum þurft að afbóka þó nokkur atriði núna bara í þessari viku. Við erum með plötusnúða í hverju viku, 4-5 sinnum og aðra eventa líka sem við þurfum að fella niður. Og við bara gerum það. Þetta er náttúrulega víðtæk áhrif heldur en bara okkar sölu og annað. Þetta er náttúrulega bæði starfsfólk og verktakar sem að koma að starfsemi staðarins. En samkomubannið teygir anga sína víða. Strætó takmarkar til að mynda fjölda farþega og ekki verður hleypt inn í vagna að framan. Þá hefur allt helgihald verið fellt niður og starfsemi dómstóla verður takmörkuð. Erfitt getur einst að hagræða þjónustu í samræmi við þessar breyttu reglur. Sundlaugar og íþróttamiðstöðar þurftu að skella í lás á meðan farið var yfir framhaldið. Hér í Laugardalslauginni eru allir heiti pottar og allar sundlaugar galtómar, enda var öllum sundlaugum á höfuðborgarsvæðinu lokað í dag. Svona eins og er erfitt að sjá þetta svolítið fyrir. Kannski ef að segjum sem svo að ef það væri opið væri mögulega hægt að loka pottum og einbaði, en samt frekar flókið í framkvæmd. Í matvöruverslunum fór salan rólega af stað í dag, enda kláruðu margir innkaupin í síðustu viku. Í stærstu matvöruverslunum þarf að spritta sig áður en farið er inn í búð og svo er talið handvirkt inn í verslununa. Ef að viðskiptavinir verða fleiri en 100 þarf að bíða í röð fyrir utan. Það var reyndar mikið að gera helgina með svona venjulega en ekki þetta með það sem að búa að vera á undan. Þannig að fólk er greinilega vel birt. Þannig að það muni koma núna nokkrir dagar þar sem að fólk mun aðeins hægja á í þessu. Líka að við viljum vera ekstra sem það með pappi þarna og ég með frétt og þau bara notið þetta. Yes. Ok, bara að passa 2 metra fjalla á milli og reyna að hafa þetta í góðu. Ok. Þetta hefur gengið hingað til bara mjög vel og ég á ekki vona öðru en þetta verði svoleiðis áfram. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins leggur til að 30 daga bann verði sett á ónauðsynlegar ferðir til ríkjasambandsins til að hefta útbreiðslu COVID-19. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hvetur þjóðir heims til að prófa sem flesta. Undanfarna daga hafa margar Evrópuþjóðir tekið upp landamæra eftirlit sem hefur ekki verið til staðar frá því Schengen samstarfið tók gildi. Yfirleitt er tilgangurinn með því að takmarka aðgang fólks frá ákveðnum hættusvæðum eða beinlínis til að draga úr ferðalögum almennt og þar með útbreiðslu veirunar. Umfangsmest var lokunin hjá Þjóðverjum sem lokuðu landamærunum að öllum 5 löndunum sem Þýskaland liggur að. Þetta hefur ekki mælst vel fyrir hjá til dæmis frönskum stjórnvöldum.
En leiðtogar Evrópusambandsins hafa verið að funda stöðuna og hafa lagt til aðgerðir á vettvangi G7-ríkjanna sjö helstu innríkja heims. We propose to introduce a temporary restriction on non-essential travel to the European Union. Why that? Because we think non-essential travel should be reduced right now too in order to not to spread the virus further, be it within the European Union or by leaving the European Union. Tilgangurinn líka að minnka álagið á heilbrigðiskerfið. Undanþegnir frá þessu eru heilbrigðisstarfsmenn, vöruflutningar, fjölskyldur, ríkisborgara og opinberir embættismenn. G7-ríkin gáfu svo í dag út sameiginlega yfirlýsingu þess efnis að ríkin myndu vinna saman að landamæraeftirliti. Þetta á þó líka við Bandaríkin og Kanada. Tilfellum og dauðsföllum af völdum veirunar heldur áfram að fjölga. Yfir 6500 hafa nú látist. Forstjóri Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar beindi sjónum sínum í dag að prófunum fyrir veirunni. You cannot fight a fire blindfolded and we cannot stop this pandemic if we don't know who is infected. We have a simple message for all countries. Test, test, test. Í utanríkisráðuneytinu verið að funda þessar fyrirætlanir Evrópusambandsins og hjá mér Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, Schengen-svæðið heyrir undir þig. Áslaug, hvað þýðir þetta fyrir Ísland? Þetta getur þetta haft mikil áhrif á Ísland. Þetta eru stór tíðindi og koma mjög brátt að í dag og við erum að skoða þetta og munum ræði í ríkisstjórn á morgun. Þarf að grípa til einhverja, hefur þetta áhrif á landamæri Íslands? Þarf að gera einhverja viðbúnað þar? Ef þetta verður niðurstaðan þá er það mjög líklegt, já. Hefur Ísland einhverja aðkomu að þessari ákvörðun? Við höfum ekki haft aðkomu að henni enn sem komið er. Við vorum bara að fá hana til okkar núna og erum að ræða þetta og vitum svo ekki alveg hvað framhaldið verður eða hvenær þau hyggjast taka slíka ákvörðun. Munið þið koma athugasemdum á framfæri við Evrópusambandið? Það verður skoðað og rætt í ríkisstjórn á morgun. Takk fyrir þetta Áslaug Arna. Forstjóri Icelandair segir að það fjari hratt undan lausafjárstöðu fyrirtækisins í því ástandi sem á heimsmarkaði núna. Flugfélög allan heim að grípa til harðra niðurskurðaraðgerða og sum þeirra íhuga jafnvel að leggja flota sínum alfarið á meðan það versta gengur yfir. Flugfélög allan heim hafa í dag og í gær tilkynnt verulegan samdrátt í umsvifum eftir því sem fleiri lönd setja á víðtækar ferðatakmarkanir. Norrænu félögin Finnair og SAS ætla að draga úr framboði 90%. Og Norwegian öllu minna eða 85%. Air France KLM áætlar að samdrátturinn verði á bilinu 70-90%. EAG sem á British Airways, Iberia, Vueling og Aer Lingus sér fram á að fella niður 3 af hverjum 4 flugferðum. Lággjaldafélagi Ryanair ætlar að fella niður 80% ferða sinna, en útilokar ekki að leggja öllum flotanum. Vestan Hafs ætlar American Airlines að fella niður 75% millilandaflugs. Icelandair gerir samkvæmt nýjustu tölum ráð fyrir 30% afföllum. En sú tala í stöðugri endurskoðun. Samdrátturinn muni halda áfram og við munum fljúga alltaf minna og minna. Ég held að það sé alveg óhjálkvæmilegt meðan staðan þessi og ferðabönn í mörgum löndum. Ástandið verður þó áfram erfitt þrátt fyrir að ferðatakmörkunum verði aflétt miðan apríl. Á móti kemur að það verður ákveðin gerjun í fluggeiranum, teljum við, þannig að framboði verður líka minna. Ertu samfarir að félagið standi þetta af sér? Já, ég samfarir það og það okkar verkefni og við stöndum öll saman því að koma félaginu gegnum þessa erfiðleika. Ljóst að fjölmörgum starfsmönnum Icelandair verður sagt upp mánaðamótin en á þessu stigi óljóst hversu mörgum. Bogi segir starfsfólk hafa sýnt aðstæðið mikinn skilning og lýst yfir vilja til að koma til móts við félagið eins og kostur til að mynda með því að taka á sig skert starfshlutfall. Bogi segir að lausafjárstaðan dugi til að reka félagið án tekna í 3 mánuði. Það fjarar hratt undan henni í svona ástandi og þess vegna verðum við að bregðast mjög harkalega við þegar tekjuflæði minnkar svona mikið. Eins og sjáum þá uppi fordómalausar aðstæður í flugheiminum. Hjá mér Erna Björg Sverrisdóttir, aðalhagfræðingur Arion banka. Erna, hvað að sjá að gerast á næstu viku og mánuð? Munu flugfélög hreinlega að lifa í dag? Það er alltaf mjög erfið staða sem uppi á flugmarkað núna og við erum í rauninni nú þegar búin að sjá að það eru flugfélög að fara í gjaldþrot. Það var kannski fyrst á Flybe núna í mars. En hvort og þá hversu mörg flugfélög munu fylgja eftir, kannski fyrir aldrei eftir tvennu, að það hversu lengi faraldurinn að fara yfir og hvernig eftirspurnin tekur við sér á nýja leik. Og svo kannski þessi skiptir ekki síðu máli fyrir sérstaklega þá félög sem að búa við þrönga lausafjárstöðu núna. Það hversu reiðubúnar ríkisstjórnir eru til þess að veita aðstoð núna.
Er það eitthvað sem við getum sé gerast líkt og við gerist við bankana í fjármálakrísunni 2008 að ríkisstjórnir sé að fara að bjarga flugfélögum bara í stað banka áður? Það náttúrulega fordæmi fyrir því að ríkisstjórnir hafa stigið inn og aðstoðað líkir flugfélög og í þeim þá tilgangi til þess að í rauninni bara tryggja samgöngur þannig að það væri ekki nýtt að nálinni ef það myndi gerast núna. Takk fyrir þetta Erna. Ríkisstjórnir Svíþjóðar, Danmörkur og Noregs kynntu í morgun umfangsmiklar efnahagsaðgerðir til að dempa áhrifin af COVID-19 verunni. Fjármálamarkaðir í Evrópu og Bandaríkjunum héldu áfram að hrynja og í þriðja sinn á skömmum tíma voru viðskipti stöðuð á Wall Street. Fyrirtæki heimsins hafa mörg hver orðið illa úti vegna veirunar og áhrifa af henni og eru Norðurlöndin þar engin undantekning. Stjórnvöld þar hafa nú gripið til aðgerða. Danska ríkið ætlar að greiða 75-90% af launum starfsmanna sem missa vinnuna. Fyrirtækin þurfa að greiða það sem upp á vantar. Í staðinn verður starfsfólki ekki sagt upp vegna fjárskorts hjá fyrirtækjunum. Þessi ráðstöfun gildir til 9. júní. Og det gör vi ju för att hjälpa så många människor igenom som möjligt. Lönmottagare der ellers kunde se fram till en fyrseddel. Norðmenn kynntu í morgun útfærslu á aðgerðum sem var tilkynnt í síðustu viku. Starfsfólk sem missir vinnuna tímabundið fær laun í 20 daga og ríkið borgar 18 þessara daga. Þá fá verktakar 80% fyrri tekna sína ef þeir verða tekjulausir í 17 daga. Inni í þessu líka frestun á staðgreiðslu skatta. Svíar kynntu sínar aðgerðir í morgun. Þær felast í því að ríkið greiðir 50% af launum þeirra sem missa vinnuna en starfsmenn halda 90% þeirra. Þá sér ríkið að greiða kostnað vegna veikinda starfsfólks. Syftet med det här paketet är att försöka skydda svenska jobb och svenska företag så att i grunden livskraftiga företag inte i onödan ska behöva gå i konkurs i den här situationen. Stjórnvöld fleiri landa hafa gripið til ýmissa aðgerða, enda ástandið býsna sýnilegt víða. Borgir víða heim eru nánast auðar enda búið að loka stöðum sem fólk sækir í. Og þetta hefur áhrif á fyrirtæki og það sést á mörkuðum. Sem dæmi voru viðskipti stöðvuð í þriðja sinn á 6 dögum á Wall Street í New York eftir skarpa dýfu við opnun markaða þar. Seðlabankinn bandaríski hefur lækkað stýrivexti niður í 0. Þá féll þýska dagsvísitalan 8% fyrsta hálftíman eftir að opnað var fyrir viðskipti. Es kommt der Zeitpunkt, wo auch Infektionszahlen runtergehen, wo wieder Ruhe reinkommt und dann wird das hier an der Börse wieder auffallen, aber im Augenblick sind wir wirklich auf dem Zenit dieser Viruskrise. Já, eins og sjáum þá ríkil mikil örvænting á fjármálamörkuðum allan heim. Erna Björg, þú ert áfram hjá mér. Erum við að fara að sigla inn í meiriháttar krísu eins og árið 2008? Þetta náttúrulega það sem að þarf að muna að hafa í huga að þetta eru öðruvísi krísur enni sem að það eru öðruvísi eðlinn til. Þetta hins vegar dálítið fordæmalaus stað sem við erum að horfa fram á og ég hugsa að við þurfum að horfast í augu við það að svartsýnu myndirnar sem voru teiknaðar upp hérna fyrir einhverjum dögum og vikum að það sífellt líklegra að það verði raunin og hvað varðar þessu fyrir Ísland að þá gæti ég trúa að þær efnahagstölur sem verða birtar á komandi vikum og mánuðum að þær gætu mitt margt á þann samdrátt sem við vorum að horfa á í fjármálahruninu. Það búist við því að ríkisstjórnin kynni umfangsmikinn efnahagspakka síðar í vikunni. Hvað þarf sá pakki að vera stór og hvað þarf að felast í honum? Ja hversu stóran er það? Það ræðst bara hversu þungt höggið og áfallið verður fyrir hagkerfið en Það sem að vill auðvitað sjá og mjög jákvætt að við höfum sér ríkisstjórnina stíga fram sem og Seðlabankann og það jákvætt að fá þessi í raunni viðbrögð þeirra að þau séu tilbúin, þessir opinberu aðilar til að gera allt sem við geta til að styðja við hagkerfið. Það sem að vill auðvitað fyrst og fremst sjá núna að það verði stuðningur, bara nauðsynlegu stuðningur við atvinnulífið til að tryggja störf í landinu og svo maður þetta ekki gleyma að hugsa að þetta vonandi tímabundi ástand þannig að við þurfum að vera tilbúin að grípa boltan þegar að allstæður batna þegar erfiðastæði gengið yfir og koma þá hagkerfinu á stað á nýjan leik. En það þarf að dæla einhverjum 20 milljónum í hagkerfið? Já, þetta rauninni með hverjum deginum sem líður og það ljóst að þetta vera sífellt hærri fjárhæðir. Takk fyrir það Erna Björg og við segjum þetta gott hérðan af Rauður á stígnum. Já og takk fyrir það Magnús Geir Eyjólfsson. En skólastarf raskast verulega vegna samkomubannsins. Grunn- og leikskólar voru lokaðir í dag og meðan skólayfirvöld skipulögðu komandi vikur. 20 nemenda hámarkir í kennslustofum leik og grunnskóla og tryggja verður að nemendur séu aðskildir á meðan að samkomubannið í gildi. Skólarnir halda úti eins mikilli kennslu og kostur en það í höndum hvers sveitafélags og skóla að útfæra skólahald sem verður því ólíkt milli staða.
Starfsstöðar var í flestum grunn- og leikskólum í dag sem var nýttur í að skipuleggja næstu vikur. Kennarar í Vogaskóla funduðu á 10. tímanum í morgun og samkomubannið setti sveipsinn á fundin. Háskólum og framhaldsskólum hefur verið lokað og nemendur þar þurfa að sinna námi sínu að heiman. Töluverðar truflanir voru á náms- og kennsluvefnum innu í dag sem lá á tímabili niðri vegna álags. Við Háskóla Íslands var tómlegt að litast í morgun, bílastæði, auð og háskólatorg sem venjulega þétt setið var tómt. Íþróttamiðstöðum lokað fyrir hefðbundna íþrótta- og sundkennslu og íþróttasambönd hafa mörg hver boðað leikjabann og aflýst æfingum. Þá verður starfsemi frístundaheimila, félagsmiðstöðva og tónlistarskóla skert. Margir grunn- og leikskólar hafa sendt út upplýsingar til foreldra hvernig skólastarfi verður háttað. Hópum ýmist skipt niður á annan hver dag eða skóladeginum skipt niður í tvo hluta. Foreldrum bent á að fylgjast vel með heimasíðum skólana. 198 eru smitaðir af COVID-19 hérlendis, meira en 2000 eru í sóttkví. Þrír eru á spítala og tveir á gjörgæslu vegna veikinda af völdum veirunnar. Sóttvarnarlæknir segir að greiningar íslenskrar erfðagreiningar og veirufræðideildar Landspítala gefi til kynna að veiran sé ekki mjög útbreitt hér, en það geti breyst á næstu vikum. Vonandi innan skams að þá munum við geta komið með betri upplýsingar hvernig við lítum á faraldurinn, hvenær hann munum ná á hápunkti og hvernig hann muni verða. En til þess að geta gert það að þá þurfum við að fá aðeins meiri upplýsingar. Hann segir varasamt að bera fjölda smitaðra hérlendis saman við önnur lönd þar sem hlutfarslega mörg sýni séu tekin til greiningar hér. Betri mælikvarði væri að skoða fjölda mjög veikra eða fjölda látina miða við höfðatölu. Tala yfir smitaða, hún fer alfarið eftir því hvað menn leita mikið og hvað menn eru að taka mikið af prófum. Ef að menn eru að taka mjög mikið af prófum þá finna þeir mjög mikið vegna þess að það eru mjög margir með litla sýking og lítil einkenni í raun og veru. Margar þjóðir núna eru bara að rannsaka einstaklingar sem eru með mikil einkenni, til dæmis eins og svíjar og danir, þau eru ekki að leita eins og við, þau taka ekki einkenna litla einstaklinga og kanna það. Þannig að þá ruglar þetta myndina og það virðist vera allmest í Kína, voru einstaklingar sem voru með mikil einkenni í flestum tilvikum sem voru rannsakaðir, þannig að þá fá menn mismunandi tölu. Fólk sem sýnir einkenni veirunar ætti að halda sig heima og hringja í síma 1700 en ekki fara í sýnatöku hjá íslenskri erfðagreiningu þar sem það gæti þá smitað aðra. Og í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Þórunni Sveinbjörnsdóttur formann Landssambands eldriborgara og Steinunni Þórðardóttur öldrunarlækni stöðu þessa hóps sem í hvað mestri hættu vegna COVID-19 faraldursins. Þá yfir í léttara hjal. Tónskáldið Atli Örvarsson hefur undanfarnar vikur unnið að því að semja og útsetja tónlist fyrir Eurovision kvikmynd stórleikarans Vils Ferrells. Atli segir það hafa komið sér á óvart hversu mikill Eurovision aðdáandi Ferrell er. Óhætt er að segja að Will Ferrell og hans gengi hafi sett Húsavík á hliðina í október þegar tökur á myndinni fóru fram. Aðkomu norlendinga var þó hverkinari lokið en tónlistin tekin upp í menningarhúsinu Hofi á Akureyri. Ég var bara spurði hvort ég áhuga að vera með í þessu verkefni og gera tónlistina sem sagt fyrir þessa mynd Eurovision hérna, sem ég náttúrulega mér leist strax gríðarlega vel á. Svo bara fór ég hitti leikstjóran horfði á myndina og hló mig máttlausan þannig að það var ekkert neitt annað að ræða en bara segja já og skella sér í þetta. Again. Have a snare come in the second half or something. You know what I mean? Myndin fjallar Húsvíking sem á sér þann draum að taka þátt í Eurovision fyrir Íslands hönd. Auk Ferrells leika þau Rachel McAdams og Pierce Brosnan í myndinni. Will Ferrell leikur sem sagt Íslending, hann leikur Húsvíking sem langar til að meika það í Eurovision. Ég hef sagt þetta sé svona einhvers konar blanda af Elf og Spinal Tap. Stemt er að því að frumsýna myndina þann 12. maí. Sama dag og lokakeppni Eurovision haldin í Rotterdam. Atli segir það að komið sér töluvert á óvart hversu mikill aðdáandi keppninnar Ferrell er. Síðan sem hann giftur sænskri konu og þannig komst þá snóðir um Eurovision og var strax bara aðdáandi þessara keppni og fór að mæta alltaf á loka kvöld Eurovision og núna bara síðustu árin og þannig hefur þessi hugmynd náttúrulega örugglega komið til. Mani Shahidi, 17 ára transdreng og fjölskyldu hans verður ekki vísað úr landi eins og til stóð.
Ákvörðun útlendingastofnunar þess efnis var felld úr gildi með úrskurði kærunefndar í dag. Mál fjölskyldunar fær því efnismeðferð og ekki má vísa henni til Portugals. Þetta staðfestir lögmaður fjölskyldunar sem telur ólíklegt að hún verði send úr landi. Settur forstjóri útlendingastofnunar hefur lýst í yfir að stofnunin myndi ekki senda transbarn til Írans. Til stóð að vísa fjölskyldunni til Portugals áður en endur upptökubeiðni var tekin fyrir, en því að frestað eftir að pilturinn var lagður inn á barna- og unglingageðdeild. Og þá að veðrinu. Stórhríð er nú víða á Vestfjörðum og eru flestir vegir þar ýmist ófærir eða lokaðir. Viðbúið er að það verði svo næsta sólarhringin hið minnsta, en síðdegis á morgun fer þó að draga úr bæði vindi og úrkomu. Veður verður öllu stilltara í öðrum landshlutum, en á Norðurlandi má þó reikna með hríðar veðri strax í fyrramálið og getur það leitt til erfiðra aksturskilyrða, ekki síst á fjallvegum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttunum. ÍSÍ beinir þeim tilmælum til íþróttafélaga að öllu íþróttastarfi fyrir iðkendur á leik- og grunnskólaaldri verði slegið á frest í eina viku hið minnsta. Ítalir vilja fresta EM karla í fótbolta til að gefa deildarkeppnum víðsvegarum álfuna tækifæri til að klárast. Spænskar fótboltastjörnur taka þátt í átaki til að halda Spánverjum innandyra í útgöngubanni. Og unga kynslóðin sló í gegn á Íslandsmótinu í bókfimi sem haldið var helgina. Nýgrindir Íslandsmeistarar eru aðeins 16 og 18 ára. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessu fréttatíma. Bann verður sett á að aðrir en ríkisborgarar Evrópusambandsríkja fari þangað í óþarfa ferðir, nái tillaga leiðtoga ESB fram að ganga, samhæfa á landamæravörslu sjö helstu iðnríkja heims. Í dag er fyrsti dagur fjögurra vikna samkomubanns sem tók gildi á miðnætti. Skólahald og ýmis þjónusta raskast verulega. Flugfélög allan heim hafa boðað fordæmalausan samdrátt í flugi, sum íhuga að leggja flota sínum alfarið á meðan ferðatakmarkanir ná hámarki. Forstjóri Icelandair segir félagið geta staðið af sér áfallið. Þrjár Norðurlanda þjóðanna ætla að greiða hluta launa starfsmanna sem missa tímabundið vinnuna. Markaðir í Evrópu og Bandaríkjunum eru áfram í frjálsu falli. Tónlistin í Eurovision kvikmynd stórleikarans Will Ferrells var tekin upp á Akureyri á dögunum. Myndin fjallar Húsvíking sem á sér þann draum að keppa í Eurovision. Þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ru.is. Segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Villta Tæland er heimildaþáttaröð í þremur hlutum frá PPC náttúru, dýralíf og menningu Tælands. Lögfræðingurinn er dönsk-sænsk spennuþáttaröð lögfræðing sem misti foreldra sína sem barn og kemst að því að það bar að með saknæmum hætti. Söngvar svífandi fugla er upptaka frá tónleikum þar sem flutt voru sönglög eftir Þorvald Gylfason við ljóð Kristjáns Hreinssonar. Pólskir dagar. Kennarinn spennuþáttaröð mentaskólakennara sem hefur sína eigin rannsókn þegar nemandi